Kedamtang Therepo niphai 25 arni Jaipong along All Party Hills Leader Conference rat chari asong ahin pen kevangji MAC kilik apharman cheroktok amei padokpon. Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar, Jaipong ahithi along kedamtang Therepo niphai 25 arni APHLC cheroktok amei padokpon. Bangso cheroktok amei along non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut APHLC asong atum kehai nangji aputhak jasemet kachingvai ardi pipon. Mei along aluhi sarpo aman pen APHLC ameiphu J.I. Kathar nangkachetongdun along Langhin constituency bidisar Sarmung Rongphar, Langpher constituency APHLC ameiphu Kong Rongpi, APHLC Central Committee Women Wings kongchunbangpi Rita Kramsapi atum chetongdun rinti. Nelitum Karbi Anglong chotle ning kachethe chot lapu kalisi West Karbi Anglong District along sitame nelitum APHLC atum haiji pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Tang isi ba West Karbi Anglong anta itum ningthe. Athema BJP atum aphan ke ilitum theklong lorlo. Alanglitum det ta longri kep chojor tanglo. Lapen ke Autonomous Council kachari ta lata Assam government aphan, DC aphansi pitanglo. Lapen non ako puthulelo atumi dikhet lone, atumi lone, Assam minister abang puthu. Itum aphan Assamese kalite Bongali Hindi alam ansi itum tok nangji pu ako nangputhu. Hala schedule nerkep along ketok pusi ta pachobei pinak lake. Lake ha UNO ta itum aphan nangketok do, itum aphan UN DRIP pu do halak ketok do, itum methang kopuson ma lam kachetok kangtung halason ating pachetok nang, haladak section 13 along ketok do. Lapusi lake ilitum aphan la BJP atum ke Karbi akhei, lapen Inglong arat atum akhei kapivirji aphansi keklem. Lasi non itum ketheklong abang ke kadokave ta kedam aling ta APHLC aphan bloksi nang support dunsi ke-onglo. Ilitum Karbi akhei atum aphan abang ke BJP rat chari asong atum abang ke nangkeber loklo. Kedamtang ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along sitame Karbi akhei atum aphan Karbi alam ketok kelang ahut English amek ke-enpon longle pusi Assam Chief Minister Doctor Sarma pen ningjepon tekanglilo. Lata ilitum akhei aphan nangkeber angthek klangdaklo pusi mei along J.I. Kathar pen ningjeponthu. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.